Iawn. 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 Oi, oi. Da ni yma wedi meddwl Carwyn Roberts yn brawd. Mae o'n athro'n ysgol Tregarth. Mae'n gweithio llawer amser yma. A wedyn ar ddiwedd y dydd wedyn ar nos Fowltan o Siau. Mae'n mynd i at yr hogiau'n Clwb Rygbi Caernarfon i ymarfer barod am y ffeinal yn stadiwm Principality Stadium yma. Mai. Iawn. Taw fyny, ydych chi'n mynd gwylio'r gêm dydd siad? Ydy anas y nerves rhan, ydych chi'n cicio fewn eto ta? I fod yn onast, dwi eisiau cael hennall yn y ffordd a bod fi'n gwybod bod fi'n iawn i chwarae. A bod chdi'n gallu, wel, bod chdi'n cychwyn, ti'n gobeithio bod chdi'n cychwyn? Slofa dwi'n wedi bod ar y funud yng Nghyrfa, dwi'n chwarae ar yr asgell Lywsys, ond dwi'n enjoio fo, yn dysgu gyda chdi bobl da gwmpas, di'n helpu chdi allan o falle. Diolch boes lle ti'n chwarae rhywun, os ti'n bod chdi'n rhan o garfan a sy'n bwysig rili bod yn rhan o nhw, da. Ti'n mwynhau rygbi, Tommy? Yndwt? Be fyddach chdi'n gwneud prawn dydd Sadwrn felly? Am 1 o'r gloch?